Ngaˬ hui yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shehˍ laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ leuˉ leh, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ yaꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh maˇ k'awꞈ yaꞈ taˍ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui g'a gaˬ la hpehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca leh, ngaˬ hui te gaˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ nawˬ heuˆ gaˇ ve htawˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui te luˬ te sheˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ hpeuꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve law k'o, shehˆ shiˉ gaˬ le ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yaˇ yehˉ maˇ hpehꞈ leh, chaw mawˇ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve taˍ laˍ taˍ shehˆ awˇ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ laˍ taˍ piˇ laˇ taˍ ve leh, taˍ laˍ taˍ chi ve htaꞈ yehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi caˉ leh teˇ geh k'awꞈ nawˇ nyi k'ai gaˇ ve, uiˍ la tuˬ a yiˉ uiˍ ve, co hpawˇ ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ a yiˉ uiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ yaˇ yehˉ ehˉ taˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ loˬ. Yaˇ yehˉ ehˉ taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ. Maˇ heˆ kaꞈ yaˇ yehˉ ehˉ taˇ k'awꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ yehˉ ehˉ taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ yehˉ ehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, yaˇ yehˉ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ yeˬ, maˇ huˉ yeˬ g'a k'oˆ gaˇ ve, maˇ yeˬ chehˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, maˇ yeˬ, chaw ve shu beˬ ve hkawˇ htaꞈ na nga jaˇ ve, yonˍ nga jaˇ ve, oˇ hk'e le ve le yaˇ yehˉ ehˉ ve taˇ heˆ chi. Maˇ maw maw awˬ lawn kaˇ ve chi, maˇ maw maw awˬ lawn kaˇ ve k'oˆ ve chi aˬ miˍ haiˉ hteh ceh kaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ oˇ htiˇ di maˍ e paˇ awˬ yaˇ yehˉ ehˉ aꞈ hkaoˍmonˇ yuˬ leh beˬ yuˬ chehˇ law k'o, yaˇ yehˉ ehˉ hk'awˇ a te ve le. Hk'e te leh, g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh awˬ g'aꞈ yuˬ maˇ g'a k'o, yaˇ yehˉ ehˉ ca beˬ yuˬ la ve le, hkaoˍmonˇ kaꞈ laˇ leh hkaoˍ nuˉ kaꞈ laˇ leh ca beˬ yuˬ la ve naˉ. Oˇ ve htiˇ di maˍ e le, oˇ kaˬ lo hk'e ca te la law k'o, hk'e k'o shaˍ te k'o shaˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo neˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a htaꞈ ma te chi hk'e k'oˆ chehˇ le k'oˆ k'o, hkaoˍmonˇ yuˬ laˇ leh ca beˬ la kaꞈ g'a ve k'o, yaˇ yehˉ chi haˉ la hkaoˍmonˇ ca laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ laˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve aˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi, yaˇ yehˉ ehˉ taˇ k'awꞈ te-oˆ, yaˇ yehˉ ehˉ taˇ k'awꞈ te-oˆ k'oˆ ve chi, shu taˇ beˬ g'a nga e piˇ, taˇ yonˍ nga e. Shu k'oˆ la k'o, yonˍ la k'o teˇ pawˆ teˇ yonˍ ve taˇ te, taˇ nga e piˇ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaˇ yehˉ ehˉ hpehꞈ ve chaw maˇ yeˬ beˬ g'a nga e jaˇ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, oˇ ve teˇ g'aˇ laˬ leh chi ve teˇ g'aˇ laˬ leh, hpu chi ma piˇ laˇ ve, chi ve te laˇ ve, oˇ ve te laˇ ve k'oˆ law k'o, cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a ve k'o, yaˇ yehˉ ehˉ ve taˇ heˆ chi le. Yaˇ yehˉ ehˉ ve taˇ heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw, oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh, oˇ ve teˇ moˍ laˬ leh chi ve teˇ moˍ laˬ leh, chi hk'e te laˇ ve oˇ hk'e te laˇ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh awˬ po htoˇ a lehˬ jaˇ. Cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ shiˍ. G'uˇ suhˉ haꞈ yuˬ teh ve, aˬ mvuhˇ hk'awꞈ nawˉ e k'awꞈ k'oˆ daꞈ hk'e laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ yehˬ ehˉ ve taˇ heꞈ chi hk'e le ve ngaˬ hui taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ tehꞈ yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve chi maw maw hpehꞈ-oˬ ve pa taw leh, yeˬ piˇ shu hk'aˬ hk'e ca k'oˆ la, hk'aˬ hk'e ca beˬ ca lawˇ la kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo fuiˍ nyi pehˬ nyi leh yeˬ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Yaˇ yehˬ ehˉ hk'e le yonˍ nga e ve taˇ hpehꞈ piˇ k'o, maˇ shiˍ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui Facebook hk'aw ca nyi maˇ k'oˆ, kaˇ laˇ te maˍ laˇ ve le, shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon te maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ awˬ e yaˇ yaˇ nyi tcuh haˉ ve k'o, chi pa taw leh awˬ pa chi yaˇ shiˍ ve leh, oˇ, yaˇ yehˬ ehˉ liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti a, chi ve a taˆ e oˇ ve a yaꞈ e oˇ hk'e le ve le liꞈ guiˇ kuiˬ cawˬ, oˇ hk'e le ve liꞈ guiˇ tcuh ve. Chi pa taw leh awˬ pa chi yaˇ yehˬ ehˉ yawˇ yaˇ paˍ oˇ liꞈ guiˇ chehˇ ve pa taw leh yawˇ hk'aˬ hk'e te le, yawˇ mui htuiˍ teˇ k'ehˉ k'ai ve, oˇ yaˇ maˇ nyi-oˬ le. Yaˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve maˇ nyi-oˬ. Chi pa taw leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ k'oˆ leh te maˍ laˇ paˍ chi awˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ laˬ leh awˬ pa chi maˇ ca mawˬ mehˍ. Maˇ ca nyi k'oˆ gaˇ ve mawˬ nyi k'oˆ leh mawˬ ve naˉ, maˇ ca mawˬ maˇ ca nyi, yawˇ mui htuiˍ teˇ nyi chehˇ te pa taw oˇ teˇ g'aˇ laˬ leh yaˇ paˍ yehˬ oˇ ve hk'aˬ hk'e te le k'o, beˬ shiˍ ve leh oˇ teˇ kaˬ k'ai. Oˇ teˇ kaˬ beˬ shiˍ teh htaˇ awˬ e chi laˬ leh awˬ pa chi ca k'oˆ, nawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e ve le k'o, ngaˬ yaˇ chaw liꞈ guiˇ chehˇ ve neˬ k'oˆ ve, ca nyi maˇ mawˬ yaˇ teˇ pawˆ lehˬ le. Hk'aˬ hk'e hk'a te kaꞈ ca nyi ca maˇ mawˬ. A lo nyi ma luˬ ve. Hk'e pa taw leh chi k'oˆ ve hk'e nawˬ mui htuiˍ teˇ taˇ te yaˇ hk'a nyi maˍ ve le. Awˬ lawn k'o yaˇ yehˬ ehˉ chi shu heˍ yuˬ k'ai gaˇ ve, shu beˬ yuˬ k'ai gaˇ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ na puiˉ jaˇ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai puiˉ ve pa taw leh shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh Facebook awˬ hk'aw chi hk'e te maˍ ve kaꞈ mawˬ ve. Chi pa taw yaˇ yehˬ ehˉ ve taˇ heꞈ, yaˇ yehˬ ehˉ taˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ nga e ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Yaˇ yehˬ ehˉ hk'e le taˇ te, shu a ma k'oˆ laˇ kaꞈ yonˍ peuˬ ve, shu a ma k'oˆ laˇ kaꞈ na peuˬ ve taˇ te leh, yaˇ yehˬ ehˉ ve taˇ heꞈ chi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a mawˬ sheˍ le, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o, ka naˉ te chaw k'awꞈ yaˇ yehˬ ehˉ ve taˇ heꞈ chi shu shiˍ k'ai nga e jaˇ. Shu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ shu chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ k'o hk'e leh, oˇ yoˬ laˇ. Chi hk'e ceh ceh ve bon hkawˇ chi chaw kaꞈ maˇ g'a na cawˇ a le. Maˇ ca kaˇ jaw yaˇ-oˬ. Oˇ chi ve hk'e leh bon hkawˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve vaˬ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ k'ai ve pon laˬ htaˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ chi, Maˍriˆ, Yoˇsehꞈ, Yeˍsuˆ a shiˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpaw e ve k'o, oˇ ve Heˍroˆ jawˇmawˇ htaꞈ hpaw e ve le. Hpaw e ve pa taw hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu caˬ ti chehˇ laˇ ve mawˬ ve ceˇ. Hk'e yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw shu caˬ ti chehˇ laˇ ve mawˬ. Maˍriˆ Yoˇsehꞈ hpanˍ k'ai hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui tiˉ caˬ ti chehˇ ve mehˍ, caˬ k'awꞈ g'awˬ yeˬ tawˆ la leh awˬ nu k'awꞈ g'awˬ tawˆ la leh g'awˬ meh leh teˇ hkui tiˉ caˬ g'euꞈ chehˇ ve k'o, maꞈ yaˇ gaˬ la ve. Chaw chaw teˇ moˍ a hpaw e mawˬ laˇ, awˬ hpaw e maˇ shiˍ daꞈ leh k'o, oˇ hpaw e mawˬ hk'aˬ htaˇ le, ngaˬ caˬ taˍ ti htaˇ, oˇ htawˇ hk'e nawˬ caˬ taˍ ti htawˇ teˇ hkui caˬ nu kaꞈ tawˆ la leh g'euꞈ chehˇ ve, ca g'aꞈ yuˬ maˇ mi taw va k'oˆ leh, Yeˍsuˆ a maˇ g'aꞈ yuˬ k'oˆ ve le. Bon maˍ hkawˇ chi hk'e tawˆ la ve leh, haˉ k'oˍ hk'aw k'awꞈ hpaw loꞈ e k'oˆ ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ leh, Yeˍsuˆ a shaꞈ leh haˉ k'oˍ hk'aw hpaw loꞈ e, maꞈ yaˇ gaˬ gaˬ la ve teˇ hk'e tiˉ, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ haˉ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Haˉ k'oˍ awˬ hk'oˆ hpehꞈ-aw, na goˍ na kanˉ pehˍ awˬ hpui g'awˬ te tsuhˇ sheˍ ve k'o teˇ hkui tiˉ, a hkui taw pehˍ hehˉ awˬ chaw loꞈ e taw. Yaꞈ hk'aˇ na goˍ na kanˉ pehˍ hpui a nyi nyi k'o hk'aˬ ba yoˬ. Chi lehˬ ca loꞈ e kaꞈ maw jaˇ ve hehˉ awˬ suhˉ maˇ heˆ taˍ k'oˆ leh ponˬ ve k'o, bon maˍ hkawˇ chi hk'e tawˆ la ve le. Leh chi hk'e le ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ bon maˍ kaꞈ hk'aw chi hk'e tawˆ la, oˇ chaw maˇ ca kaˇ jaw chi hk'e ceh ceh ve le laˇ k'oˆ leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ le yaw k'o chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui maˇ ca k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi yonˍ nga jaˇ. Leh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ htaꞈ ca lawˇ nyi la ve, ca caˇ nyi la ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, hpu teˇ htehꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ htaꞈ na nyi ve, Ngaˬ hui Kehˉsaˍ awˬ hkawnˍ keu cawˇ laˇ? Maˇ keu cawˇ laˇ? Ca na la. Kehˉsaˍ awˬ hkawnˍ maˇ keu cawˇ k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ hpiˇ ve le Yeˍsuˆ chi teˇ hk'e teˇ shu hpehꞈ leh awˬ paˍ haˉ chi viˆ hpehꞈ ve naˉ. Kehˉsaˍ awˬ hkawnˍ keu cawˇ ve k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ liˇ htaꞈ hpiˇ ve le hk'e G'uiˬsha mehˆ ve awˬ chaw maˇ ca taˇ cawˇ law ve a. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu chi hk'e te na piˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Kehˉsaˍ mawˇ k'o hpu a nyi leh chi ve Kehˉsaˍ awˬ ha cawˬ pa taw Kehˉsaˍ mawˇ k'o Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve pa taw leh, shu yawˇ htaꞈ teˇ chiˉ kaꞈ yaꞈ kuiˬ ca maˇ g'a leh k'oˆ maˇ g'a ve te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ le awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpehˇ tehꞈ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, Kehˉsaˍ mawˇ k'o Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chi hk'e te tawˆ la k'o, G'uiˬsha mawˇ law k'o teˇ chiˉ mehˆ hui nawˬ hui yehˇ giˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ lawn k'o nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve leh k'oˆ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ. Shaˍlonˉ lehˬ 10 pun teˇ pun awˬ lawn caˉ daꞈ leh kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh a, awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ hui te chehˇ a cawˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh nawˬ hui te chehˇ a cawˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve, maˇ te cawˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve 10 pun teˇ pun taˇ ve k'oˆ chi nawˬ hui te cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te maˍ ve, ngaˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e te maˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˍ kuiˬ shiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve chi, hpu taˇ shiˉ taˇ kaꞈ taˇ tuˬ maˇ loˍ, teˇ chi pun teˇ pun kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ, pawehˇ chi hk'e hk'e kaꞈ te tuˬ maˇ loˍ, awˬ lawn k'o hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ la ve htaˇ, oˇ maˇ ca kuiˬ gaˇ ve a shu yawˇ hk'a yawˇ tiˉ yehˇ gaˇ ve, a shu yawˇ mawˇ tiˉ te gaˇ ve cawˬ caweh ve le laˬ-oꞈ. Hpu taˇ kaꞈ keu tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ ve awˬ moˍ ca te la k'o le, ngaˬ ve awˬ moˍ hk'aw lo la k'o, hpu taˇ kaꞈ taˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh chaw gaˬ la ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, hpu taˇ maˇ g'a taˇ ve a pa taw leh nyi ma sha jaˇ leh oˇ g'uiˇ k'ai ve k'o, yaˇ yehˇ hk'a sheˉ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaˇ yehˇ hk'a sheˉ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Shu maˍ laˇ ve sheˆ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ leh te tuˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve awˬ ceuˬ kaꞈ a yeˇ maˇ te te ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ na leh, k'awꞈ loꞈ-e leh, k'awꞈ chehˇ leh, k'awꞈ ha lehˬ leh, awˬ g'aˇ lonˉ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve chaw yaˇ yehˇ ve taˇ heˆ. Chi pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw htaꞈ taˇ yonˍ nga-e. Hk'a dehꞈ yeˬ piˇ. Chaw hpawˇ hpawˇ hpfuhˆ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaˇ yehˇ taˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ leh maˇ heˆ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ heˆ ve awˬ leuˉ htaꞈ k'awꞈ te leh k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve taˇ te tehꞈ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ponˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve chaw maˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ la nawˇ la ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'aˇ leh k'awꞈ te k'ai laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha geh laˬ ve mehˆ leh chaw yaˇ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve, chaw yaˇ geh laˬ ve mehˆ leh neˇ geh laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la puiˉ ve, teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ha htaꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi puiˉ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ loˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve htaꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi puiˉ ve, maˇ heˆ ve awˬ ha fuiˍ nyi pehˬ nyi puiˉ ve taˍ laˍ taˍ laꞈ shawnˍ cawˬ ve chaw bon lawˬ leh fuiˍ nyi pehˬ nyi teˇ htaˇ, chi ve G'uiˬsha geh laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ shiˍ ve law k'o, haˆ g'a jehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o leh meuˇ hpiˇ faiˍ k'ai ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ ve hk'aˬ hk'e kaˇ ve le. Teꞈ la nawˇ la ve awˬ bon g'a ve a pa taw leh g'awˬ te k'ai g'awˬ te laˬ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Ngaˬ pa kaꞈ chaw oˉ k'oˍ pui la k'oˆ ve ngaˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi kaꞈ oˇ htaˇ chi maw maw bvuhꞈ a pa taw leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ g'aꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu chi ve aꞈ kehˉ kaꞈ yeˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ yoˬ chi chaw meuˇ a ve tawˇ yaw chehˇ ve G'uiˬsha chi yoˬ. Chi ve a yoˬ a yeˇ te cawˇ ve Liꞈ hpu a maˇ heˆ leh hk'e awˬ laˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teꞈ la nawˇ la ve chi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e tawˆ la ve cawˬ ve. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ nga-e leh maˇ g'aꞈ yuˬ nga-e tuˬ chi a yeˇ uiˍ ve yaˇ yehˇ taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ tehꞈ Pawˇluꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve leh, nyi ma i ve le. Yaˇ yehˇ k'oˆ ve chi nyi ma i ve. Yaꞈ chi htaˇ chaw ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ awˬ taˆ la leh pawehˇ te maˍ laˇ chehˇ ve le. Nawˬ teˇ g'aˇ tcuhˉ g'awˬ leh maˇ te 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 tcuh nyi, k'o htoˇ baꞈ guˬ te tuˬ yoˬ le. Yawˇ nyi ma i ve, yawˇ kaꞈ te gaˇ kaꞈ maˇ g'a te k'o, puiˉ maˇ puiˉ kaꞈ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ choˬ kaꞈ chehˇ leh shu te k'o, shu laꞈ sha paˉ chi yawˇ laꞈ mehˍ paˉ chi keu chehˇ kaꞈ yawˇ nyi ma sha ve, nawˬ maˇ te tcuh nyi. K'o htoˇ hk'aˬ nawˉ naꞈ k'ai tuˬ ve le, ngeˇ ngeˇ k'ai tuˬ ve, yawˇ nyi ma i yawˇ beuꞈ ve le. Yawˇ te gaˇ kaꞈ maˇ g'a te pa taw yawˇ beuꞈ ve yaˇ yehˇ chi chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ yehˇ hk'e le ngaˬ hui taˇ te k'o, te gaˇ leh maˇ g'a te k'o vaꞈ guˬ te ve le. Te gaˇ leh maˇ g'a te k'o hk'e a yiˇ maˇ te ve chi hk'e maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve chaw hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh nyi ma i puiˉ ve yaˇ yehˇ hk'e le ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Nyi ma maˇ sha leh maˇ ha lehˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ, nyi ma sha leh ha lehˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ, chi ve chi awˬ ngaˬ hui ve nyi ma ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ mehˆ. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ le. Yaˇ yehˇ taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ loˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve law k'o, taˇ heˆ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui baˬ loˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yiˇ yuˬ a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ a yiˇ uiˍ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a loˍ a maˇ heˆ. Chi pa taw leh, beˬ la lawˇ la ve yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ hpfuhˆ laˇ chehˇ ve awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ k'oˆ leh ca laˬ ve awˬ moˍ laiˉ moˍ cawˬ ve, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui uiˍ la peuˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ paˇ k'ai tuˬ ve chi ngai ngai ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh yaˇ yehˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Cawˇ maˇ cawˇ ve maˇ heˆ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, chaw hpawˇ hpawˇ mvuhˇ meuˆ leh yonˍ tcuhˉ maˇ cawˬ cawˬ ve vaꞈ hpui k'oˆ hk'e le, chaw hpawˇ hpawˇ hpfuhˆ k'ai ve ngai ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chi teˇ moˍ hk'aw chehˇ k'o, a lo yoˬ le, peuˇ cawˇ jaˇ ve k'o, chi hk'e k'oˆ te cawˇ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ moˍ teˇ moˍ hk'e g'a, a lo ve maˇ cawˇ yoˬ maˇ le, ngaˬ hui ve cawˇ jaˇ ve k'oˆ leh chi hk'e k'ai ve teˇ hkui teˇ ceuˬ le. Ngai ngai k'oˆ law k'o hk'e leh, oˉ k'oˍ nyiˇ shiˍ ve ngaˆ, ha tehˬ nyiˇ k'a la ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ le. Ha tehˬ nyiˇ k'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw leh vuiˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Ha tehˬ nyiˇ k'a ve, hk'e k'o ha tehˬ nyiˇ k'a ve chi vuiˬ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ, yaˇ yehˉ hk'e le beˬ g'a nga e ve maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui a yaw laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ tehˬ tehˬ yuˬ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ hk'a dehꞈ fuiˍ nyi tehˆ nyi leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ yehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh chaw mawˇ hpehꞈ law k'o, chaw mawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve le. Ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw daꞈ ve. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yaw daꞈ. Maˇ awˬ ve chaw yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shaˍleuˆ leh Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve chaw awˬ ha te ve le. Awˬ ha te ve k'oˆ ve chaw peuˬ g'a mawˬ chehˇ ve chaw peuˬ maˇ hiˆ e ve awˬ ceuˬ kaꞈ peuˬ hiˆ e ve hk'e le te ve le. Awˬ ha te ve k'oˆ hk'e, hk'e k'o leh meuˇ k'o nyi a paˍ chaw laꞈ tzuhˆ ve a lawˬ, maˇ te cuˇ ve meh, naˆ yaꞈ hk'e ceh te ve k'o, hpaˇ yaꞈ hk'e naˉ te k'o maˇ hiˆ yaꞈ hk'e te ve cuˇ vaˇ baˬ cawˇ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ ca hkanˍ maˇ g'a ve. Htaiˇ miˇ miˬ chi chi hk'e le ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw mawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve g'a mawˬ. Chaw mawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, yonˍ k'o yonˍ ve hteˇ cawˇ ve hk'a shuˍ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve mehˍ le. Yaw cawˇ kaꞈ, maˇ heˆ a ve shaˍ kaꞈ, maˇ heˆ a ve maˇ k'oˆ leh yonˍ a ve hk'e le te ve le. Awˬ moˍ g'a tuˬ, awˬ moˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ chawˇ cawˬ tuˬ chi hk'e te chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ hk'e leh chaw mawˇ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ. Chaw mawˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo heˆ k'o heˆ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ve hteˇ yaw daꞈ ve taˇ heꞈ tehꞈ k'oˆ leh Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve chaw, chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve le. Chaw hpawˇ hpawˇ k'awꞈ hpfuhˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ g'a peuˬ law k'o, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ ve chaw mawˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh chi hk'e cawˬ ve leuˉ leh, chaw mawˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'aw hk'e le k'awꞈ cawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shu htaꞈ kaꞈ g'a tcuh gaˇ ve, shu htaꞈ kaꞈ hto piˇ gaˇ ve, shu htaꞈ kaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh chaw mawˇ ve taˇ heꞈ, chaw mawˇ ve taˇ heꞈ, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ ve taˇ heꞈ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ kaꞈ g'a tcuh gaˇ ve, chi ve kaꞈ ngaˬ ve tiˉ, oˇ ve kaꞈ ngaˬ ve tiˉ, hk'a peu-eˬ daꞈ ve k'o ngaˬ ve tiˉ, ngaˬ ve awˬ meh teˇ te a le, nawˬ ve awˬ meh maˇ heˆ, maˇ daꞈ ve k'o nawˬ ve tiˉ k'oˆ leh chi hk'e te a k'oˆ ve meh. Chi hk'e le hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, yaˇ yehˉ yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve, shaˍ leuˉ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shu htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve, shaˍ leuˉ leh shu kaꞈ nyi ma G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon hk'e le ve htaꞈ g'a tcuh gaˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shu htaꞈ kaꞈ g'a tcuh gaˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ chi a shu nyi mawˬ leh, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi a shu na g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yiˉ uiˍ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a peuˬ k'oˆ law k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a-oˬ ve hk'e le maˇ te teꞈ leh, shu awˬ pon hkui hteˆ bvuhˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve co hpawˇ ha hpawˇ chi chaw mawˇ ve taˇ heꞈ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ g'a piˇ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ gaˇ ve law k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui maˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shu nyi mawˬ leh shu kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a la tuˬ, hto piˇ k'oˆ piˇ te maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te law k'o, ngaˬ hui lehˬ co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la ve, leh co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve chaw k'awꞈ hpehꞈ cawˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, co hpawˇ ha hpawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ ceuˬ loꞈ la ve, co hpawˇ ha hpawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi ve htaꞈ g'a ga htaˍ g'a ga nyi haꞈ shaˉ leh maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ te ve ceˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi le, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi, co hpawˇ ha hpawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ awˬ hk'aw luˬ tuˬ sheˆ tuˬ tawˆ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ca hk'aw ca naˬ la ve awˬ ceuˬ ca tawˆ la laˇ k'o, naˆ tsuhˇ nehˉ haꞈ shaˉ gu leh maˇ g'a naˬ maˇ tuˬ, maˇ g'a naˬ tuˬ te ve ceˇ. Co hpawˇ ha hpawˇ nyi haꞈ shaˉ ve le. Chi hk'e le ve chi hk'e le co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ hpehꞈ leh g'aˇ hteꞈ luˬ e tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ moˍ a kaꞈ, a yehˬ maˇ te leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te htehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ keu chehˇ sheˍ law k'o, oˇ ve chaw co ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Co ha hpawˇ chaw mawˇ cawˬ, co hpawˇ ha hpawˇ luˬ la sheˆ la ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ htaˇ, faˍ leh nyi haꞈ shaˉ leh ga leh maˇ tawˆ la tuˬ aꞈ te ve ce. Chi ve chaw chaw mawˇ haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui leh co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo luˬ tuˬ sheˆ tuˬ awˬ ceuˬ tawˆ la ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, maˇ luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ nyi haꞈ shaˉ ve. Chi hk'e le ve law k'o, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve leh, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ heˆ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teh ve ce. Hkriꞈ yaˇ, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve chi maw maw gaˬ la peuˬ. Maˇ maw, maˇ maw sheˍ dawˇ ve le. Nyi ma k'o hk'e le, yaˇ nehˬ hk'e le teˇ cawˬ ha paˇ sheˍ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shaꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi leh ponˬ laˬ ve chehˇ laˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi law k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ hpfuhˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ mi la la ve yoˬ teˇ g'aˇ law k'o, le teˇ ceuˬ ca te a nyi law k'o jawˬ a laˇ ve, oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ le. Dawˇ a ve hk'e te maˇ laˬ ve, dawˇ a ve hk'e maˇ hpehꞈ g'a ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi maw maw a shaꞈ teꞈ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ laˬ chehˇ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ naˍ baꞈ teˇ teh ve le. Ngaˬ hui maˇ ve awˬ to laˇ. Shu teˇ peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ ca k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ, shu teˇ peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ cawˇ tuˬ ca k'oˆ laˇ maˇ hpehꞈ peuˬ. Teˇ peu-eˬ vaˇ laˇ k'o nyiˇ peu-eˬ k'awꞈ ve leh ca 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 k'o hpeh kuiˬ a laˇ ve a. Chi beuꞈ ve naˆ te tawˆ la ve maꞈ bawˆ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ te tawˆ la ve awˬ hk'aw oˇ htaˇ k'o hk'e leh, bawˆ maˇ bawˆ vaiˇ ve chaw teˇ shiˍ teˇ shiˍ ve M16 k'oˆ laˇ, M16 le oˇ hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ chaw YouTube hk'aw k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi k'o, buiˇ buiˬ kaꞈ oˇ hk'e te tawˆ la ve k'awꞈ cawˬ law k'o, ลูกซอง le, pui ลูกซอง. Teˇ pawˆ teˇ suhˍ chi nyiˇ shiˍ bawˆ g'a ve, teˇ pawˆ teˇ suhˍ chi nyiˇ shiˍ bawˆ g'a ve awˬ pon k'oˍ lonˉ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh bon lo k'oˍ lonˉ hk'e hk'a te leh, teˇ pawˆ bawˆ laˇ k'o 12 shiˍ, 12 shiˍ tawˆ e le naˆ shiˍ teˇ shiˍ ve buiˇ buiˬ shiˍ oˇ hk'e le ve, maꞈ bawˆ kuiˬ kaꞈ oˇ hk'e le ve yehˇ ve naˆ, oˇ htawˇ g'a vaˇ law k'o awˬ loˇ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'e mehˆ shiˍ mawˬ kuiˬ la e ceh leh, awˬ paˇ awˬ maˇ vuiˇ maˇ neˇ mawˬ kuiˬ ceh leh maˇ ca ponˬ g'a k'oˆ ve vaˇ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ chi hk'e le ve k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve mawꞈ k'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ teh k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ to naˍ baꞈ teˇ teh ve chi pa taw leh awˬ paˇ awˬ kuiˬ hk'a mawˬ lawꞈ e k'oˆ ve naˍ taw e maˇ g'a ca k'oˆ la k'o hpehˇ la k'o mui nehˆ k'ai le. Faˍ kuiˬ g'a ca maˇ g'a g'a. Vaˇ laˇ k'o a lo hk'aˬ hk'e te naˉ sheˍ maˇ maˇ g'a k'oˆ a sheˍ, chi hk'e yaꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ sheˍ dawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e na g'a ve le, naˉ sheˍ hpehˇ laˇ ve chaw piˇ htawˆ kaꞈ mui maˇ g'a g'a k'ai ve le, mui hk'awˆ kaꞈ mui maˇ hpehꞈ hpehꞈ k'ai ve, k'awꞈ k'oˆ keu laˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ kaꞈ shuˍ dawˇ laˇ chi hk'e oˇ hk'e laˇ k'oˆ leh vaˇ laˇ k'o leh meuˇ k'o hk'e ca chehˇ maˇ g'a g'a k'ai ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve chaw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ce. Ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ ma luˬ kaꞈ yaꞈ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o, shu hk'aˬ ma hpaˍ maˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te chehˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teh ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ceuˇ caˬ k'oˆ ve chi naˍ baꞈ nyiˇ teh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ ma luˬ kaꞈ yaꞈ piˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˇ leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh chi ve chi G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˍ baꞈ nyiˇ teh ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve ce. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ law k'o chaw maˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh nawˬ kaꞈ chi hk'e te gaˇ, ngaˬ kaꞈ chi hk'e te gaˇ, chi pa taw leh nawˬ kaꞈ ngaˬ g'awˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ g'awˬ ve le, chaw hpawˇ hpawˇ g'awˬ ve awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui maˇ awˬ to g'a chaꞈ nyi k'o, hk'aˬ ve paˆ k'ai cawˇ le. Chaw paˆ k'o awˬ viˉ awˬ nyi, chaw paˆ k'o hk'e leh awˬ chawˇ le, cawˇ ve, chaw paˆ k'o hk'e leh maˇ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw paˆ k'o hk'e leh cawˇ ve, nawˬ maˇ cawˇ ve paˆ nawˬ k'ai dawˇ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ leh maˇ cawˇ kuiˬ paˆ awˬ k'ai dawˇ law k'o hk'e leh k'ai tuˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve oˇ ve chi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ oˇ hk'e le law k'o, nawˬ maˇ heˆ heˆ kuiˬ shiˍ k'ai te laˇ law k'o k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ sheh k'ai g'a ve cawˇ ve awˬ ceuˬ a maˇ heˆ law k'o hk'e leh, naˍ baꞈ nyiˇ laˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh luˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ law k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te g'a k'oˆ laˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve, maˇ cawˇ k'oˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˍ baꞈ nyiˇ laˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ cawˇ ve law k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ ma ha lehˬ leh te k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ k'oˆ gaˇ ve oˇ ve teˇ maˬ le. Co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la ve chi chi hk'e te fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve ce leh, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, naˍ baꞈ shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ chaw chawˇ chaw paˆ meuˍ daꞈ ve, chaw chawˇ chaw paˆ meuˍ daꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ tuˬ law k'o chaw chawˇ chaw paˆ meuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Oˇ chi maˇ te k'o maˇ hpehꞈ, chi awˬ paˆ hpehꞈ pa taw leh maˇ hpehꞈ g'a hpaˆ daꞈ laˇ k'o hk'e hk'e maˇ hpaˆ daꞈ tcuh gaˇ k'oˆ leh maˇ cawˇ kaꞈ k'uˉ tiˍ ve, maˇ cawˇ kaꞈ g'awˬ tiˍ a sheˍ law k'o lehˬ jaˇ yoˬ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la ve chaw chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ te tehˬ ve, G'uiˬsha naˍ baꞈ te tehˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˍ baꞈ nyiˇ laˬ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw chawˇ chaw paˆ naˍ baꞈ shehˆ laˬ ve. Chaw chawˇ chaw paˆ a yeˇ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, a yeˇ maˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Ceuˇ caˬ a yeˇ uiˍ jaˇ leh Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'ai, Yeˍsuˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a kaꞈ a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ te chi hk'e te ve chaw lehˬ, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw hpehꞈ ve ce. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ hk'a shuˍ ehˍ te ve tiˉ nyi hk'aˇ suh ve k'o, chi ve caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, cawˬ bvuhˉ le, cawˬ bvuhˉ, cawˬ bvuhˉ kaꞈ k'oˆ leh teˇ hpaˍ k'awꞈ hk'a leh chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ leh oˇ hk'e kaꞈ k'oˆ chehˇ. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw leh Catholic awˬ liˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hk'e le bon yehˬ kaꞈ bon yehˬ maˇ k'oˆ mehˍ yawˇ kaꞈ le, hpaꞈ yehˬ hk'e le te k'oˆ ve vaˆ k'oˆ ve yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o hpaꞈ yehˬ oˇ yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e kaꞈ, Maˍriˆ awˬ ha teh leh shaˉ hk'awˇ tuˉ teh leh ngaˇ chu hk'awˇ tuˉ teh leh aˬ miˍ ba ba oˇ hk'e te teh ve k'o, hk'aˬ hk'e te leh chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te le k'oˆ k'o, hpaꞈ te chehˇ ve aꞈ maˇ peu daꞈ law k'o, hpaꞈ yaˇ chi kaꞈ caˬ bvuhˉ yaˇ ca te kaꞈ yawˇ hui hpaꞈ yaˇ hk'e le yoˬ law k'oˆ leh loꞈ la piˇ k'oˆ leh oˇ hk'e le te ve, hk'a shuˍ shuˍ ehˍ maˇ peu daꞈ tuˬ ve te ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kaꞈ k'o chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o hk'e le teˇ geh laˬ leh piˇ te chehˇ mehˍ hehˉ leh yawˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ piˇ k'o nawˬ kaꞈ yawˇ hk'e le ca k'awꞈ te maˇ hpehꞈ k'o, tzuhˬ dawˬ chehˇ a laˇ mawˬ leh teˇ te chehˇ maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la piˇ k'o nawˬ kaꞈ meuˇ leh teˇ hkehˇ ca dawˬ keu, yawˇ shehˆ hkehˇ dawˬ ve ngaˬ teˇ hkehˇ tiˉ dawˬ ve te chehˇ maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la piˇ k'o chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'aˬ hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la ve chaw, beˬ g'a nga e ve maˇ heˆ, nyi ma i ve maˇ heˆ, shu hkawˇ na gaˇ puiˉ ve maˇ heˆ, cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh a yiˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, co hpawˇ ha hpawˇ lo chaw mawˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ tawˇ yaw daꞈ tuˬ loˍ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ tiˍ leh yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, chaw hpawˇ hpawˇ hpfuhˆ k'ai tuˬ maˇ loˍ leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ luˬ la sheˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ga nyi haꞈ shaˉ leh faˍ tuˬ le loˍ ve, peuˬ leh k'o hk'e leh, co hpawˇ ha hpawˇ ve chaw mawˇ hpehꞈ la peuˬ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ naˍ baꞈ te teh ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ naˍ baꞈ nyiˇ leh chaw chawˇ chaw paˇ meuˍ daꞈ ve naˍ baꞈ shehˆ, chi hk'e le ve a yiˇ uiˍ ve naˍ baꞈ teˇ nyiˇ shehˆ chi ngaˬ hui fuiˍ daꞈ puiˉ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ co hpawˇ ha hpawˇ lo uiˍ la peuˬ ve chaw mawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ guˬ te chehˇ sheˍ ve yaˇ yehˉ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi maw te laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ chaweh piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la g'a tuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te leh, nawˬ ve liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw leh dawˇ nyi ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yoˬ g'oˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhꞈ hpu tsuhꞈ kehˬ laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve pa taw, nawˬ a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, cawˬ taˍ ve yaꞈ k'aw, nawˬ gu taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw lo k'ai, nawˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kawˆ ve dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ awˬ yuˬ leh awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ.